Maintenant, toujours dans une écharpe sous ton ongle, des poèmes sur le temps qui passe et sur le vieillissement. Et oui, tu écris avec cet espoir inquiet qui fait les livres. Quand les souvenirs ne laissent plus qu'un cerne à la surface des mots, un lac doux pour les nageurs sortis corps et âme de juillet. Tu les regardes dans l'eau soulevée en jupon, comme celui que tu portais au temps du latin, jusqu'à ce qu'il s'immobilise à la hauteur de la page, puisque tout a une fin. Les poèmes, les lacs et les nids dans la peau. Tu rêves encore les étés moites et l'instinct des orchidées qui offrent leur beau velours, même si elles faneront à une boutonnière durant la dernière danse. Heureusement, il y a les fleurs. Il y a des orchestres capables de jouer pendant que les navires coulent dans la mer. Ce n'est pas le courage, mais une peur sans merci qui aiguise les archets des nerfs. On répète de vieux gestes comme si la répétition pouvait rendre supportable ce duel d'avance perdu. Ta vue te trahit. Une alliance égratignée à ton annulaire, ta main qui hésite le long d'un mot dansant à ta plume, même les araignées pendues à leur fil comme des ombres chinoises s'enchinent pour rayer les fenêtres. Dans le noir, la lumière n'est plus qu'un artifice dont se drapent les femmes quand elles font valser leur corps d'anciennes guerrières. La lumière est parfois un souvenir sans mémoire. Il arrive aux femmes d'enfiler des robes longues uniquement pour se distraire. Où est le cœur des femmes quand le cœur n'y est pas? Sous quel sursaut, quelle vague du corsage? Peut-être s'est-il doucement assoupi en rêvant des sirènes. Il s'agit parfois d'une voix, une seule qui chantonne, pour entendre monter haut et droit les chorales sous les lustres en chapelet. Et tu te berces dans la houle qui faisait dériver les grands mâts durant les tempêtes, aux époques bénies où l'imagination des voyages emportait très loin la nostalgie. Un jour, tu tomberas, comme il arrive aux grandes oies de tomber, en dessinant dans leur vol des spirales alourdies, les ailes rongées par la suie et l'urine. Un jour, on ouvrira la terre pour te laisser nourrir les racines d'un arbre dont tu ne sauras pas le nom. Les arbres n'ont de nom que dans la foi des bambins, lorsqu'ils marchent en grappes rieuses vers l'école, sans encore avoir appris à compter leurs petits pas. Les os exacts comme des couteaux, te voici encore debout, bien droite dans tes pas. Il te reste tant de musique profane à confier à la danse. Tu troques novembre contre l'odeur de la pluie sucrée sur ton dos, sans te demander d'où te vient le refus de dresser la table pour la scène dernière. La vertu est une affaire à finir, comme les chaînes aux chevilles, les superlatifs ou le sang des demandes d'amour, et tu la finiras, un oisillon perché sur le bout de ta langue. Malgré la jubilation des grands livres, tu commences à soupçonner le talent qu'il faut aux vieilles femmes pour admettre que les réponses mènent toutes à une seule et même question. Merci.